Кыһыл көмүс тараахчаан Нуучча норуотун уус-уран остуоруйата Куоска чаччыгыныар уонна бөтүүкчээн кыһыл көмүс тараахчаан олорбуттар. Кинилэр тыа иһигэр дьиэлээхтэр эбит. Күн аайы куоска уонна чаччыгыныар тыаҕа мас кэрдэ бараллар, оттон бөтүүкчээн дьиэҕэ дьиэ дьиэлии хаалар. Тыаҕа барыахтарын иннинэ Бөтүкчээҥҥэ этэллэр: «Биһиги ыраах барыахпыт, эн дьиэҕэ хаалаҕын, төрүт бааргын биллэримэ, саһыл кэллэҕинэ түннүгүнэн өҥөйүмэ». Куоска уонна Чаччыгыныар барбыттарын кэннэ, дьиэлэригэр суохтарын билэн, саһыл обургу сыбдыйан тиийэн кэлбит, түннүк анныгар олорбут итиэннэ ыллаабыт: «Бөтүүкчээн, бөтүүкчээн, кыһыл көмүс тараахчаан, арыы-сыа төбөчөөн, солко бытыкчаан, түннүгүнэн өҥөйүүй, эйиэхэ горуох биэриэҕим». Бөтүүкчээн ис киирбэх ону истэн өҥөйөрүн кытары саһыл обургу кинини харбаан ылбыт уонна бэйэтин хороонугар сүүрэ турбут. Бөтүүкчээн ол иһэн хаһыытыыр: Миигин саһыл, хараҥа тыалар, түргэн өрүстэр, үрдүк хайалар анараа өттүлэригэр илдьэн иһээр, куоска уонна чаччыгыныар, быыһааҥ дуу миигин Куоска уонна чаччыгыныар истибиттэр, албын саһылы эккирэтэн ситэн тиийэн бөтүүкчээни былдьаан ылбыттар. Нөҥүө күнүгэр эмиэ тыаҕа мас кэрдэ бараллара буолбут. Барыахтарын иннинэ буоларын курдук бөтүүгү сэрэтэллэр. Бөтүүк чээн, биһиги бүгүн ыраах барыахтаахпыт, түннүгүнэн оолох өҥөйүмэ, саһыл илдьэ барар түгэнигэр биһиги эн ыҥыраргын сатаан истиэхпит суоҕа. Кинилэр баралларын кытта саһыл обургу эмиэ дьиэҕэ сүүрэн кэлбит, түннүк анныгар олорбут уонна ыллаан саҕалаабыт: «Бөтүүкчээн, бөтүүкчээн, кыһыл көмүс тараахчаан, арыы-сыа төбөчөөн, солко бытыкчаан, түннүгүнэн өҥөйүүй, эйиэхэ горуох биэриэҕим». Бөтүүкчээн олорор, саҥарбат, баарын олох биллэрбэт. Саһыл онуоха салгыы ыллыыр: Оҕолор сүүрэн ааспыттар, сэлиэһинэй бурдугу тохпуттар, кууруссалар сииллэр, бөтүүктэргэ биэрбэттэр. Бөтүүкчээн онуоха тулуйбакка түннүгүнэн өҥөйбүт: «Ко-ко-ко, тоҕо биэрбэттэрий?» Ону эрэ кэтэспит саһыл кинини харбаан ылбыт да хороонугар сүүрбүт. Бөтүүкчээн ол иһэн хаһыытыыр: «Миигин саһыл хараҥа тыалар, түргэн өрүстэр, үрдүк хайалар анараа өттүлэригэр илдьэ иһэр, куоска уонна чаччыгыныар, быыһааҥ дуу миигин!» Куоска уонна чаччыгыныар бу да сырыыга хата бөтүүк хаһыытын истибиттэр, саһылы кэнниттэн эккирэппиттэр. Куоска сүүрэр, чаччыгыныар көтөр. Өр-өтөр буолбакка ситэн ылбыттар, бөтүүкчээни саһылтан былдьаабыттар, дьиэлэригэр барбыттар. Аҕыйах хонугунан кинилэр эмиэ тыаҕа мас кэрдэ барар буолбуттар. Бөтүүкчээҥҥэ өйдүүрүн курдук бу да сырыыга эппиттэр: «Бөтүүкчээн, албын саһылы эн оолох истимэ, түннүгүнэн өҥөйүмэ, биһиги бүгүн өссө ыраах барыабыт, эн төһө да хаһыытаатаххына, кыайан истиэхпит суоҕа». Куоска уонна чаччыгыныар ыраах-тараах тыаҕа мас кэрдэ барбыттар. Саһыл обургу барааттарын кытта эмиэ тиийэн кэлбит, түннүк анныгар олороот ыллаан киирэн барбыт. Бөтүүкчээн, бөтүүкчээн, кыһыл көмүс тараахчаан, арыы-сыа төбөчөөн, солко бытыкчаан, түннүгүнэн өҥөйүүй, эйиэхэ горуох биэриэҕим Бөтүүкчээн олорор, саҥарбат, куоскалаах чаччыгыны эрэ эппиттэрин өйдүүр. Саһыл онуоха салгыы ыллыыр: Оҕолор сүүрэн ааспыттар, сэлиэһинэй бурдугу тохпуттар, кууруссалар сииллэр, бөтүүктэргэ биэрбэттэр. Бөтүүкчээн бу да сырыыга олорор, саҥарбат. Саһыл онуоха салгыы ыллыыр: Тэлиэгэлээх дьон ааспыттар, эриэхэни тохпуттар, кууруссалар сииллэр, бөтүүктэргэ биэрбэттэр. Бөтүүкчээн бу сырыыга тулуйбакка түннүгүнэн өҥөйбүт: «Ко-ко-ко, хайдах биэрбэттэр?» Саһыл кинини харбаан ылбыт, бэйэтин хороонугар хараҥа тыалар, түргэн өрүстэр, үрдүк хайалар анараа өттүлэригэр илдьэ барбыт. Бөтүүкчээн төһө да хаһыытаатар, куоскалаах чаччыгыныар бу сырыыга кинини истибэтэхтэр. Куоскалаах чаччыгыныар киэһэ дьиэлэригэр үлэлээн кэлбиттэрэ бөтүүкчээннэрэ суох. Куоска уонна чаччыгыныар саһыл суолун батыһан бөтүүгү быыһаары сүүрбүттэр. Куоска сүүрэр, чаччыгыныар көтөр. Сотору буолаат саһыл хороонугар тиийэн кэлбиттэр. Куоска саһыл хороонун аттыгар кэлээт гуслига оонньуур уонна ыллыыр: «Трень-брень, гуслим кыһыл көмүс кыллара, дьиэтигэр баар дуо саһылчаан бэйэтин сылаас уйатыгар?» Саһыл истибит уонна саныыр: «Ким ити наһаа үчүгэйдик ыллыырый? Хайа кэрэ куоластаах ыллыырын көрөөрү, кини хороонуттан былтас гыммыт, ол кэмҥэ куоска уонна чаччыгыныар кинини тутан ылбыттар, ол эрэн саһыл обургу мүччү туттаран муҥ кыраайынан хараҥа тыаҕа куоппут. Куоскалаах чаччыгыныар бөтүүкчээннэрин ылбыттар уонна дьиэлэригэр кэлбиттэр, онтон ыла этэҥҥэ дьоллоохтук олорбуттар, билигин да олороллор үһү.